Bona tete na bona yeye ndi dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Nonyola jowe lasu la bonu bwa wenge di malalanga o kalata Roma bepasi lombi mwemba mulonde mitano nde na di malangamo esele biso di longe mwenge mwa tete loti na same na nginya bwanga disi dongame. Na nginya bwanga disi dongame olondise mbendango sango di mengele nde jongwane longo oya bepuma babwa. Asango o ngwane so wande we botina mikanjo ndongo etiti isango je na ditongwele nje ya ndongo oya bepuma babwa. Obina mota ya bane bobe tena dibumla nyango to apula nde okeka bola bwam asi matongwele asango o ngwane so wande we botina mikanjo ndongo etiti isango je na ditongwele nje ya ndongo oya bepuma babwa. Obina moto epame wase nake kisela bobe to apula nde okeka bola bwam yeke ya mawusa tende asango o ngwane so wande we botina mikanjo ndongo etiti isango je na ditongwele nje ya ndongo oya bepuma babwa. Tete ebende biso moka nde malonde epe juke ya longo natongo ya na ngiango ya mdimsangi sontanele ya lango dia dibolepe biso epolo o nenge na bupemo o Kristo Yesu sango. Amen. Roma bepasi lombi mwemba ntanu etela bena ebanja babena be bato beyobo ba mongele nde mambo meyobo nde babena be bato ba mudi mambo ma mudi. Amen. Bona tete na bona yeye todikwala nde na nje eswa ye obelongi basu na mlema masu ebanja di mabwanyongi dolisa na etete nde omlemle mwa ponda wase emepe biso na bepuledi bao o dijanda nde omlema mabeledi onyola ye na eswa Paulo akwadino nge na dilangino so na ponda na babena be bato beyobo bamongele nde mambo meyobo babena be bato ba mudi mambo ma mudi. Dibela beso nde wenge tobotobo na diwele oposo to na nika dino nde bato babenama di wele onenge na sontane na timbalasu la bona Kristo la badubedi di matongweya nde na yabela penya lena le nde yabela mudi yabe omudi nyai nyena di mabele pe nde biso o longe la mudi. Paulo akwala so te nje na kwadino ikanya pula nde kwala na botia na ponda dilangino biso mene ka Christian di kasino Kristo ka sango Ndé na lóɓá lásu, etɔ másu yé ndé ná dí ɗaŋgwe ka póndá mudí eɓánjá dí ɗoŋgo ndé dí mākusanɔ́ toŋgoya na ɓola lá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na mɔ́. A súwɛlɛ bisɔ́ ónîn ŋgeá ó Kristo Yesu nyá bwindɛa. Amen. Tete na mabola wa masoma onyola yene yala. Bola masoma onyola muyáu mɔ́ŋgɔ esɛlɛ ná tɔ na níka dí ɓɛ̂nɔ́ eyoɓo. Di pétisɛ e ɓɛ́ édásu yá mudí ómɔ́ny é ɓɛ́ édásu éyoɓo na dí wɛlɛ búsisɛ dí ná lɔ́ŋgɔ́ na edúɓé ó Kristo Yesu. Na masɔsmɛ owá pɛ́tɛ́pɛtɛ nyóla mikusa na ɓána ɓá nyué aɓé á ɓaɓɔ́ dí njáɓea. Na masɔsmɛ owá ónyólá mambóa másu méná má ɓéláɓɛ́ ndé óɓɛ́ masóso má ɓolea lá owá kapɔ́ kanjé Yóshua á kwálinɔ́. Aɓé á bisɔ́ a sáŋgó. Mɔ́ tɛ́ nú ɓodí mɔ́mɛ́nɛ́ na wá na ndɔ́ tá sú nyá ɓosó e ɓɛ́ ndé ná mbóa ásu, mambóa másu má ɓɛ́ ndé míyɔ má jówɛɛ́ lá wá ó Kristo Yesu nyá bwindɛa. Masɔsmɛ wá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ musanjédi ówásí nyɛ́sɛ̄ na ó ɓólɛ mɔ́ ɓosáŋgí ɓɔ́ŋgɔ́ na síkímɛ ó mudí tetɛ́ sɔ́lɔ́ nátɛɛ na têtɛ́ na áō wésɛlɛ ná wípi nyɔ́ŋgɔ mɔ́mɛ́nɛ́ esáŋgisɛ mɔ́ na mú wɛlɛ ndé ɓɛ́ epólósá wúma ɓá māɓoleanɔ́ owá ó dina lá Yesu Kristo. Námsɛ́ ɓôn mbúnya. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ a ɓole binyɔ́ musango mwáō ó dina lá Yesu Kristo sango. Amen.